Yang social media ma pakai thajat thani kok sana bagai mane sailap kori kya je sini Tiprasa amserogo asu joroti ki mane corruption choli tongka mane kise mese cinema phungma sunche hall ni bara 500 টাকা sei da sana thake community hall 1000 romka abose 20000 10000 ko sanai tong bo jaga thangso ke sin Tiprasa to farok ha sung film khalainai kise mese je rang man marok jombo jala bo sung contribution khairi sum rokbago khumulongo duita kalamno khelane manero ba ka phayo ke je jaga su khaina jaga sung kise mese ba ka phayo engka amo borni system like jotono no sari kaham jotono no ketal video lamsogo tini video ungka norok jotono saimano norok ungka Thokai Film ungka sign product by selamjak norok jotono naina musungo tai o movie no naina musungoi jotono tongo borok rok haike je Thokai Film ungka abo film phunungna hingke no rang sas khlaio bilai sabo hingke committee hall ni je borok rok abo bilai ke sas khlaio ta means rang bisin hawta like 10k 20k committee hall kaisa o jaga movie phunungna ni eba video phunungna ni eba film phunungna ni kaisa se 10000 high bara na hawi tongo hingke te abono tui no dada milan debruma kok saka haike tabuk bo corruption choli tongo haike sars bilai nahari tongo inke dai milan tai kabangma kok saka amti ke je community holo sa amti ke nahar tongo hinke je tabuk dai milanar je Thokai Film no phununga thangnani abo bo kulugya kaya ngi thango haike bo asek din phunugui phaika haike tabungke corruption eba rangchanani mamang chin Tiprasa rok nai tonguta haike dai milan tai kokbo saka abunti je borok je kuno jagao movie phunungna thanga hinke borok ribo bagui kabuo amti rok hinai dai minnal saka haike norok bahai wansuk chin Tiprasa movie eba film phunungna thang tini among ka kobri industry kaisa mong eba laibuma tongui tongtu hini si borok light price kombai eba committee hall ni light 10k haya kari phona light 3k light 5k phona hadita haike ashiro ri khete bo chawta abon tino tini dai milnar kok saka tai kok kachar kha yang social media ma pakai thajat thani kok sana bagai mane sailap kori kya je sini Tiprasa amserogo asu joroti ki mane corruption choli tongka mane kise mese cinema phungma sunche hall ni bara 500 টাকা sei da sana thake community hall 1000 romka abose 20000 10000 ko sanai tong bo jaga thangso ke sin Tiprasa to farok ha sung film khalainai kise mese je rang man marok jombo jala bo sung contribution khairi sum rokbago khumulongo duita kalamno khelane manero ba ka phayo ke je jaga su khaina jaga sung kise mese ba ka phayo engka amo borni system like hano je kono samung khai male ek nor wansung ne di sung sadon da kisa cinema phunungma se 10000 20000 ke hall bara sano engka sung tamo mangkha sung ta ko sin film no development khaike ang direct warning rewan norok no ang rang khok sapno riya bonong holo cinema phunungma no abo ke as per government guidance je bara ni rent tongo abo no reinai sung phunungma no abo rnan ko sika wansung ne di bujoti corruption choli tong khumulung noi holo bahano 6000 ke bara per day 2 dini 12000 ko o jaga bo tamangka o jaga bahano man AC choliya AC chole oi sing sinama ma phunugo enka bahaka aba hai AC ro choliya hangke a holong ban dam bahake 6000 ma je jaga bisarong jo hai jaga rago 600 seat capacity AC tongo current bathangya o bai jaga 3000 ai tongo khumulong ke tangai 6000 the 6000 na deke AC thik khadi sound operator ready toilet clean khadi kumpan clean kre belai no lasho mane aba hai koron share khani ni tabka oma hai choli tong mane Thokai film khayo borokno baka Thokai abo tang phunugo ba reality o sungno Thokai jagi tong sung baka Thokai jagna sung reality Thokai jagi tong belai no mane selango ma hai kok sani tangka ang kubu kok sanano lasia kubu kok sanani kiriya tamni himba sini borok mokol tongo mokol nugi hake tongo apna nang sisar na bagai sinama khlayo
tamke ang sanamo songo jarao ma herang demand khlaini ro nor lasine sibai sidi norok sakni kolom ti khiklainai rangajina rungma sidi kemni kolom tui kumun no sanani norok lasibai sidi ang asung sawana ang ta warning dewo ma hai borok no yakar baidi hai ke sung an logi support tongo 15 lakh Tiprasa suna support khainai tongo borok bai sung soban nokhanai hambai bayarok hinke norok bahai wansuk jedai milnar kok samani haike norok comments poso comment khaidi haidinke bayarok jeng miyawo lai thanai kok rok no tui jeng kok salainai miyawo kaisa hejamara eba community holo eba kaisa BJP party ni kaisa rignai disa eba Durga Puja ni je kri rong no eba abo rignai disa bangmani tui afuru tongui tongmani abo jeng kok sil samano khobor rok gobang ma nukha je Tipra motha buo eba Tipra motha rok BJP no attack khlaio gobang ma amti rok kok rok kasai tongkha news sogo sabuni kaham sabuni hamya abo tang sana thanglak tini ang nong no sana musungmani hinke hamjakmung kairokmung nakarmung amno teiche tinang sanai je chini borok bai chini borok bolaiui eba thirok bokhorok phateui eba thirok phai tongmaikya abo chini bosong eba chini jati chini Tiprasa chini debroma abo bolai toklai tongkhanke hamui je tongno eba kahamda englai no abu se ani kok kechanmung je miya ko miya wo je party mung party kha abo bilai khe tomung hamya eba tomung chaya abo chini next generations abo tam srengnai tabo senior by senior se bolai toklai tong hinke tai chirai rok tam srengnai nong no nugoi takhuk eba ang norno kok sanamu sungo eba kok kesanamu sungo eba tini hamjakmung kairokmung nakarmung kerini bagyo tini Tiprasa bai Tiprasa bosong bai bosong walayo suglayo amtui mane leadership kotor eba kolok kotor engnani bagi abo gobang ma wngui tongkha eba o sengsaro hinke no rang puisa saboni bisi rang puisa kolok kotor engmano saboni bisang senior wngui mano ang buni sai damda wngmano amtui mamang urtui tongo o sengsar wngkha sumsok bai kupulung o sengsar wngkha bilai khe selengma chincha haike ang tini norok no kesana musungo je hamjakmung nakarmung kerini bagyo tini party mung party kha je hejamara amchayo eba bazaro abongkha chini borok bai chini borok no walaye suglaye thei lala liding khai gobang ma khobor news ro kai tongmokya ang tini hamjakmung nakarmung kerini bagyo norok tini amti inglai mani abu chaya haike tini amti wnggo suglayo jeng borok jeng bojaga klaino jeng borok tamu wngno abo khasinan nango haike hamjakmung nakarmung nini khawa nung toni di haike jeng kwbangma tabuk biskango kwbangma program Durga Puja ro amo phai tongo haike o problem o issue rongno muthaklai khenke sawo tai abo hamjakmung kairokmung nini khawa koribai nini bukhawo koribai amo englai tonglaikha haike nongnang last kok sanan musungo unconditional love hamjakmung nakarmung kairokmung abuni ni bukhawo toni di nini bukhawo toni khanke o nini walai suglai o nini bulaima o thei hai bulaima rok abo muthak jangnai haike jeng Tiprasa Thansa wngui samung khlaiano haike BJP Tipra mothai CPM amti hinui samung khlaia kadei Tiprasa social eba Tiprasa Thansa wngui samung khlaikangke o bulaimani o toklaimani o hamjakma kori wngmani abo Thansa baksa wngkangke hamjakmung kuplung kairokmung kuplungke abo samungo eba kambo thepaimano haike noro comments pose comment khlai bahai o kokrok nini bukhawo nango da haike comments pose comment khlai tin bagam sungna mali sinai next video